Kembali bersama Fakta 62. Tidak kurang 400 kerbau ternak warga Kampar Riau mati dalam 3 pekan terakhir. Penularan PMK belum surut. Kejadian ini pun membuat peternak kian resah. Kematian massal kerbau terindikasi karena wabah. Kematian kerbau ternak warga kota Kampar Riau masih terus terjadi. Pemerintah setempat dan dinas terkait menindaklanjuti. Sejak awal pekan ini pemeriksaan ternak terus berlangsung. Hasilnya, kerbau ternak warga terindikasi septisemia epizootica atau SE atau oleh peternak sering disebut penyakit kerbau ngorok. Menjadi sebutannya karena ternak yang terjangkit infeksi ini akan alami kenaikan suhu badan, diare, lemas dan lebih banyak berbaring, timbul lendir, kemudian mengerang atau ngorok, dan pada banyak kasus berujung kematian. Membuat peternak resah. Alhamdulillah, penyakit ngorok dan PMK sekarang sudah mulai membaik. Jadi sekitar lebih kurang 400 ekor kerbau kemarin. Yang tersisa hanya 70 ekor, lebih kurang 70 ekor lagi. Menular dengan penyebab kuman dan bakteri, penyakit SE atau kerbau ngorok bisa diobati jika terdeteksi dini. Antisipasi dengan vaksinasi. Sesuai dengan instruksi Pak Sekda kemarin itu bahwa semua dokter hewan yang ada di Kampar turun ke Kecamatan 13 Kota Kampar dan Kota Kampar Hulu untuk memastikan atau membantu masyarakat dalam hal kalau dia sehat kita obati, kalau dia sakit kita obati, kemudian kalau dia sehat kita vaksinasi. Dan dalam hal ini kita sudah menurunkan 10 dokter hewan dari mulai kemarin dan hari ini. Pencegahan dan penanganan digencarkan. Sementara ternak yang sudah sakit akut dipotong agar tak menular yang lain. Disarankan dimusnahkan. Namun daging ternak terinfeksi disebut masih dapat dikonsumsi di bawah pengawasan petugas kesehatan hewan. Ogi Sulistyo melaporkan untuk NET.